E te iwi, kia hoki kōmuri ake anō te titiro ki te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuatahi o te motu i tēnei tau. Inanahi nei nā i mātakitaki ake ai tātou i te kapa i tuatoru. Ināianei, anei te kapa i tuarua. Ko Tainui waka tēnei te ū mai nei. Arā, ko te wharekura o Rākaumanamana te kapa i eke ki te taumata tuarua o te whakataetae mana kuratahi. I tutuki mātou i ō mātou mahi, āe, koirā te mea nui. Ko tā rātou he whakahonohono nei i nā tātai whakapapa ki tō rātou tipuna kuia a Reitū. Nō te whakataetae kua hori nō nā taniwha nei te wikitōria, ā, mai mai ko rātou tērā i eke ki nā taumata teitei. Nō reira i pātaihia te pātai, me pēhea nā rōpū e eke ki taua taumata? Kia tū, kia tū māia, um, kia harikoa, uh, kia tū hei whānau. Anō hoki ko tāna he tū i runa i te whakaiti. He mihi ki ngā tīma o Waikato, otirā, Aotearoa. Kāore e kore ka hoki mai anō a Rākaumangamanga ki te whakataetae mō te tūranga tuatahi. Rāwhara Tāwhai, Te Karere.